皆さん、英語のソータです。Yeah, and it's Reilly. Hey Reilly, this is the second recording. Yeah. And how was the first one? Yeah, so I was a little nervous, but I had fun. It was really fun. How fun was it? How fun was it? What, on a scale of 1 to 10? It was 8. I mean, what were you enjoying? I don't know. So it's my first time doing a podcast, but it's just always nice talking to you, Sota. Thank you. Do you think you'll get used to this? Yeah, I think so. Oh, that's great. I think, I like talking to people normally, so I'll have to get used to doing it with microphones in front of our faces. I'm glad to hear that. はい、今回ライリー2回目の収録でございまして、1回目どうでしたかということですが、受験中、スケールっていうのはね、またそれもタイピングしておいてもらいますけれども、こう点数とかの幅を表すときにスケールを使いますね。なので10のその幅で表すならば8っていう風に言ってくれてましたね。そうで、基本的にこう話すのは好きなので、マイクにね話すことに慣れて、いけたら大丈夫っていうことだと思いますので、皆さんどうでしたか？この前のエピソードは楽しんでいただけてると嬉しいなと思うんですが、今回は、ライリーがすごく思い出深い場所、コーンフィールドじゃないですよ、すごく大学時代にお世話になった場所、ニューヨークについて話してもらおうかなと思ってます。なんか、僕自身もこうニューヨークにまだ行ったことがないので、いつか行ってみたいなと思ってる都市の一つでもあるので、いろいろと聞いていきつつ、いつか一緒にね We can have a kind of trip, take me to New York、連れてってほしい、show me around してほしいので、そういうお話もできたらなと思っております。ではショーン、間違えたどうしよう、もうこのまま行こうか、もうカットなくていいよな、このままでどうしよう、すぐもう癖 because it's been 1 year, so hey Sean, it's a kind of, combination word. Yeah, I see. Sorry. はい、ライリー。Yeah. Are you ready? Yeah, I'm ready. ソータとライリーの台本なし英会話レッスン Episode number 194. Alright, what is the topic for episode 194, Reilly? The topic is New York City. はい、今回のお題はニューヨークです。多分このお題楽しんでいただける方多いんじゃないかなと思いますので、いろいろと聞いていけたらなと思うんですけれども、So first of all, from your perspective, if you're asked, what is your city like, New York? How would you answer? I would probably first say busy. Busy. It's really busy. People are always moving fast and talking fast. Like people walk so much faster in New York than they walk in the rest of the country. Just walking is like they're busy all the time. But it's also like a really lively city. Not just busy with work, but busy with activity and life. Like there's lots of art and music and lots of interesting food going around. And that's what I think of when I think of New York. I mostly think of the art and the food. I see. So busy and lively. Yeah. So sometimes it can be a negative one. Yeah, definitely. But it can be a positive one too. なるほど。まず lively っていう言葉がありましたけれども、タイピングをね、またしておいてもらおうかと思うんですが、can you spell it? Yeah, lively. L-I-V-E.Ly はい、こう生き生きとしたっていうような訳詞に多分なると思うんですけど、すごいこう活動力のあるとか、こう元気に満ち溢れたっていうような意味ですね。なので一番最初の質問として、そのアメリカ人から見てニューヨークってどういうシティのイメージがあるのっていうのを聞いてみたくて今聞いたんですけれども、まずライリーが言っていたのは、busy っていう言葉でしたね。結構その busy って忙しいっていう言葉で捉える方多いかと思うんですけど、もちろんそんな意味もあるんですけれども、例えば This street is so busy っていうと、人が、忙しいっていうわけじゃなく、すごいもう
バタバタしてる、人が多いっていうようなニュアンスもあるので、もちろん忙しさもあるとは思うんですけど、どちらかというと、いろんなものが目まぐるしく動いている状態を表しているというふうに捉えていただければと思います。一応、busy もタイプしておいてもらいましょうかね。just in case。で、皆さんの中で、busy は忙しいだけじゃない、混んでるとかっていう意味もあるっていうふうに思っていただければと思います。他にも例えば、crowded とか、packed とか、can you type all of them? 大変だよ。crowded, packed. そう Got it. いろいろね、忙しいだけじゃない意味、混んでるっていうようなこういうワードも覚えてみてくださいね。で、いいように言えば、なのでビジイコール人がすごい歩いてるのも早いし、話すのも早いし、何でも早い。でもその一方でアートだったりとか、エンターテインメントだったりとか、いろいろと楽しいものも詰まってる。それがライリーが思うニューヨークっていうことですね。Yeah, so the image is the kind of same as mine, and everyone's image is too. So, is it like Tokyo? Similar? I think it's somewhat similar to Tokyo. Yeah, I think so. I think I can say the biggest difference between New York and Tokyo is that Tokyo is pretty clean. And New York is not Really? so clean. Yeah. I have no idea, so can you explain it? Okay. So the most obvious difference is the trains. If you ride the subway in New York, it's dirty. Always dirty. And the tracks themselves, like below the train, there's often you can see rats or rats. Yeah. Really? Yeah. Rats. There are a lot of rats on like around the train tracks in the subway stations. Usually they don't come up to where the people are, but you can see them. Yeah. Very surprising. Dirty. Yeah. And anything else, like a dirty example? Yeah, I don't want to give New York too bad of a reputation, but it sometimes in the summer especially, like New York has like trash cans on the street, right? Like Tokyo doesn't have so many like public trash cans, but in New York, there pretty much every street corner will have a trash can. And if it's like a trash day before it's collected, then there'll be a lot of trash in there and trash in front of apartment buildings and things. So in the summer, it can be really stinky, like just smells like trash. And yeah, that's not very pleasant, not very nice. I see. なるほど。いっぱいね、ワードが出てきましたね。stinky だったりとか、あとは pleasant だったりとか、全部これも打っておいてもらおうかなと思うんですけれども、そうですね。まず、ニューヨークっていうのは、ネガティブなね、お話がまずパッと出てきたものとしては、その東京とね、どんだけ違うのかっていうお話だったんですけど、東京と似てるけれども、やっぱり東京は綺麗だと。僕たちからしても、例えば渋谷とか場所によってはそんなに綺麗じゃな、僕の視点としてはね、綺麗じゃないな、汚れちゃってるなって思うところも、あるっちゃありますけれども、やっぱり全体的に日本は綺麗なのは綺麗なのかもしれませんね。で、ライリーの視点的に、やっぱニューヨークはすごく汚いと。で、その汚いエグザンプをちょうだいって言ってたんですけど、まずは電車に乗ったら、すごい汚いって感じるよと。で、他にも、その、電車の周り、駅のホームとか、いろんなところに行くと、ネズミがいるらしいんです。ディズニーランドやん。It's like a Disneyland だよね。Mickey Mouse? そうそうそう。Yeah, not like Mickey Mouse. もうちょっと笑ってよ。Please smile やわ。ボケて、これね、大阪のボケって言うんです。そう。それを結構真面目にさ、撮ってくれるから、あれやけども、そうそう、いつなんかディズニーランドやなと思ったんですけど、そう、本当のリアルディズニーランドって感じで、マウスがいっぱい、いるらしいですね。あとは、trash can って言ってましたが、それも一応スペルしておいてもらいましょうかね。ゴミ箱っていう意味ですけれども、日本はね、結構テロとかの関係で、あんまりトラッシュキャン置かないようにっていうのもありますけれども、東京行った時ほんまにゴミ捨てる場所ないなと思うんですけどね、ニューヨークは結構トラッシュキャンがあるんですって。で、その、trash day、Yeah, trash day. ゴミの日ってそのままそういう風に言うんやなって今思ったんですけど、ゴミの日のちょっと前とかだともう結構そこがいっぱいいっぱいになってて、stinky 匂うっていう意味ですね。臭いっていう意味ですね。あとはpleasant っていうのは、その心地いいとか
ハッピーになるようなっていう意味なので、これは全然 pleasant、ハッピーになるようなことじゃないけれども、と present、R だとね、プレゼントになりますけれども、pleasant だと、L だとちょっとニュアンスが異なるので注意してくださいね。あとは pretty much っていう言葉って結構なんか僕アメリカ人使うイメージがすごいあるんですけれども結構みたいな感じですかね。例えば pretty much the same とか pretty much なんとかなんて言ってたっけさっき。What did I say? It's pretty much the same as Tokyo? って言ったかな。I don't remember. そう、なんかの時に pretty much 結構そうだみたいな結構のニュアンスで使うのでぜひ覚えてみてくださいね。So you gave me one negative, Yeah. dirty example. So what is a positive one? Can I expand on the dirty thing, though? Oh, actually? of course. So it is a bad thing, of course. Like, nobody wants to live in a dirty city. But in New York, there's often people use this word grit. Grits? Grit. Yeah, Grit, grits. And grit means kind of dirty or rough, but it's often used in a positive sense because people think that like if you live in New York, if you want to be someone, if you want to become rich or famous, then you need to work hard and you need to kind of struggle. So for that you need grit. You need this feeling of like roughness and toughness that is like New York. So it's dirty, but maybe that makes the people there stronger or something. There's like a feeling like that. Grit is like a kind of guts, right? Yeah, So kind of like guts. it comes from the dirty meaning. Yeah. Origin. You can also say that something like a window has grit on it if it's like a little dirty. そっか、その Yeah, グリ you ッ can ツ say ね。 that too. なるほどね。そっか。グリッツはもともとその度胸みたいな、そういうニュアンスの単語ですけれども、こう、汚いとかっていうのを表す、形でも使うということで、それがなんかこう、ニューヨークを表しているように感じるっていう多分説明なんだと思うんですけど、その、汚いっていうワードの意味もありつつ、度胸もある。つまり、そのニューヨークの場所っていうのは、確かに汚いけれども、その中でこう生まれてくる、こう、なんだろうな、アンビションだったりとか、野望だったりとか、こう、アスピレーション、もうちょっと上に上がってやろうっていう思い。つまりそういう、這い上がってやろう精神っていうものがやっぱりこう生まれてくる。それも汚さっていう場所から生まれてくるっていう捉え方もあるんじゃないかっていう、なんか面白いですね。Because if we are living in a kind of clean place and if it's always a safe place, we cannot be stronger. Yeah, I So, think that's the feeling, yeah. Oh, I see. That's how you feel about New York. Yeah, I think that's how I feel. That's definitely how I felt when I lived there. But maybe you have to feel that way when you live there. But for example, when you were living in that place, Yeah. when did you feel, grit? And what kind of situation? So, back to the trains. Like the trains in New York, they're dirty and they're often hot. Like sometimes they're not air conditioned and sometimes they're late and things like that. Late? Like, late. そうなんや。 Yeah. Oh, that's a big difference with Tokyo, I guess. The trains are often late in な New んで York. なん Why? I don't know. They're old. They're very old. The tracks are like maybe 100 years old or something. And when I was living there, I really liked the subway, even though it's dirty and it's late and sometimes there are crazy people on the trains. I really liked it because I felt like it was a challenge, an adventure when you were on the train. So it's this kind of feeling of this is not perfect. There's a lot of problems here, but because there are these problems, it's good. It has the opportunity to be interesting and an adventure and things like that. Makes sense. Yeah. Kind of diversity. Yeah. And then, it's hard to explain, but I can understand your feelings. So we can feel like we are living. Yeah. Yeah. And it feels like it's special. You feel special because you are experiencing these difficult things. So you think when you live in New York, you think, oh, these other people, they get to drive in their like nice cars and they're, like if you live in another city in America, most people drive to work. So you think, oh, they get to drive to work in their nice cars and there's air conditioning and they can listen to the radio or something. But in New York, we have to be on these trains and it's dirty and it's rough and we have to
grow because of that. There's like that feeling. 面白い、めっちゃ面白い。Very interesting. それがさ、なんか、ライリーの感覚っていう、なんだろうな、そういう風にこう捉えてるんだなっていう感覚がすごい面白いなって思ったんですけれども、このお話をちょっとさせてもらいたいんですけど、こう、ニューヨークに生活してる時に、そのグリッツを、度胸だったりとか、汚いながらにそこから這い上がらないといけないっていうのを、どういう時に感じるのかっていう質問だったんですけど、ライリーは、やっぱりその雰囲気が好きだったらしいんですよね。例えばニューヨークのそのサブウェイに乗りました。汚いし、変な人もいるし、やべえやついるし、なんかうわーってなるけれども、なんかその中で、ここから這い上がらなきゃとか、ここから grow、成長しなきゃっていう、なんか生きてる感じがすごくすると。かつ、なんか、僕の捉え方ですけど、それが結構人生というか、いろんな人がいて、いろんな価値観の人がいて、その中でも生き抜いていかないといけない。で、かつ、そのニューヨークっていうのは、サブウェイで仕事に行く人も いれば、車でいい車に乗って行く人もいる。やっぱそれを見たときに、あ、こっちに行かなきゃっていう、こうやって這い上がらなきゃっていう気持ちをすごい刺激させられるニューヨークでもあるっていう、やっぱりそのなんかこうアメリカンドリームというか這い上がらなきゃ精神っていうのはそんな日常で感じてくるんだなっていうのがなんかすごい驚いたんですけど、東京でももしかしたらねそうなのかもですけど、いろんな人がいてこっからビッグになるぞみたいな思いがあるのかもしれませんが、 So does everyone have that kind of feeling for Americans? Like I want to be not famous, but I have to grow up and I have to get out of this subway. I don't think everyone in America feels that way, but I think many people in New York feel that way. Because many times people move to New York from somewhere else in America. And when they move to New York, they do it because they want to become rich or famous, or if not famous, but successful or something like that, right? And so they feel that kind of ambition, maybe more than most Americans. But recently I read an article, and even for Americans, they are tired of competing, especially for younger generation. So what do you think? Like still, those competitiveness is going on in New York or in America, where it's going down or something. Oh, that's interesting. I think it definitely still happens, but it may be going down. I know that I personally don't feel that competitiveness. And actually, so like I lived in New York for university, and I maybe could have stayed in New York for longer, lived there after university, but I got tired of the competitiveness. So maybe there are many people like me who don't want to do that anymore. So that means New York has that kind of atmosphere, where everyone is feeling competing, and then everyone is feeling competitive. Yeah. Feeling competitive, and like everyone is sometimes feeling tired of it. 面白いですね。なんかね、僕最近読んだ記事で、アメリカでもその若い人たちがもう競争から離脱していってる人たちが多いと。そんなにもうリッチになりたくないとか、最低限でいいっていう人たちが増えてるっていう記事を読んで、世界的になんか今もうそういう競争から離れたかったり、もういいじゃん今のでって思う若者が増えてきてるんだろうなってすごい感じたんですよね。だからこそその競争心を感じるニューヨークで、今の人たちはどうなんだろうなと思ったのと、ライリーはどうだったのかなっていうお話を今聞いてたんですけど、やっぱり未だにその競争心っていうのはやっぱニューヨークは強いけれども、昔ほどはやっぱりなくなってきてるかもしれないと。で、かつライリーもニューヨークの大学に通ってて、やっぱりそれを感じてしんどいなと思って、ね、今この香川のライスフィールドに囲まれて育ってね、生活してるわけですから、やっぱりこう、疲れてくるっていう、つまりそれだけいろんな人が夢とか野望とかを抱いてる、こうギラギラした街っていうニューヨークっていうのは、やっぱりそのアメリカ人から見てもね、感じるんだろうなっていうのが面白かったです。なのでスペルですが、competitiveness、ちょっとややこしいですけど、
まずはもともとはコンピート、競争する。これの形が変わって competitive。例えば she is competitive とかっていうとすごいこう競争心のあるっていうような言い方ですね。その形が変わって competitiveness にすると名詞 noun になりまして、競争心っていうような、意味になりますね。そうなのでその competitiveness がこう変わってきてるっていうことですけれども。Yeah, so anything else? Can you tell us the characteristics of New York?Yeah, dirtiness, competitiveness. Yeah. So I think there's also a feeling in New York of like curiosity. At least when I was in New York, I felt like there was always something new to explore, whether it was a restaurant or a music venue or like a new museum. Like, I mean, there's so many museums in New York that you can find one for any kind of topic, any kind of topic. And the same for music venues. There are music venues, clubs, or even just somebody's basement where there are like rock or punk shows and things like that. So that feeling of curiosity and exploration is like was a big part of my time in New York too. I want to know, some unique and interesting and sometimes could be funny museums or art. Yeah. Something that doesn't happen in Japan. Sure. So actually this probably does happen in Japan, but one of my favorite museums in New York was called the Rubin Museum, and it was about Buddhism, especially in the Himalayas, so mostly Buddhism in like Tibet and India and China. And so that museum was really interesting, and it was like set up like a spiral so that you walked up a ramp, and as you walked up you traveled kind of like to different regions of the Himalayas, I guess. So that museum was really cool. There are some other museums that actually I haven't gone to, but there's a museum of sex. That is really popular with like people who like to take Instagram photos and stuff like that. So there's like, I think there is well, anyway, it's about sex, so there are some exhibits that are kind of a little wild. Like, I think there are two, what can I call them? Do you know, like, a bouncy castle? Do you know what a bouncy castle is? I don't know. So it's like an inflatable, it's like a trampoline, but it's an inflatable thing, and usually it's in the shape of a castle. So it's like, it's inflatable and you jump on it, or kids jump on it usually. But in this Museum of Sex, there is a bouncy castle that inside it's filled with boobs. Can I say boobs? Yeah. So people can jump on it? People can jump on them, yeah. So stupid, but yeah, funny. Kind of stupid. So, but yeah, it's popular with people who like to go and like take Instagram. And I think there, like I said, I haven't been, but I think there are also other more kind of serious exhibits in the museum, but there are a lot of kind of funny ones too. Bumpy. What did you say? Bouncy. Bouncy. Bouncy castle. Yeah, but this is a bouncy boobs. Now, bouncy castle is, what is that? Where is it? Bouncy It's usually, they're for like birthdays or something like that. Sometimes they might be at like a small carnival or festival. You might have them for kids. Kids can go in there and jump. そんな場所がバウンシーキャッスルっていうのはトランポリンの場所のようなことよね。Like a trampoline. なんかわかるわかる。あれをキャッスルって言うんよね。I thought, castle is like that castle. Right, yeah. It's like it's so often they're in that shape. Like they have that kind of shape, but they're bouncy. 面白いですね。そう、さっき間違えてバンピーって言っちゃったんですけど、バウンシーっていうのはこう弾むっていうようなぴょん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 こう弾力のあるっていうような感じですね。なのでそのバウンシーキャッスルっていうのがそもそもなんだろうと思ったんですけど、子供たちがこう遊びに行って日本でもありますよね。ラウンドワンみたいな感じでぴょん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 って飛んでるようなところで、お城の名前なのかなと思ってたんですけど、その大体そういう場所ってキャッスル、お城の形をしてる場所が多いらしくてそう呼ばれるみたいですけれども、なのでなんでこのお話になったのかっていうと、いろいろとアートとかやっぱりそういう面白いニューヨークの特徴としてね、面白いこうミュージアムとかがあると。でそれはどこから来るのかっていうと、ニューヨークのやっぱりキュリオシティ、
これはもうタイピングしておいてもらいますけれども、好奇心ですよね。人の好奇心がやっぱり溢れてる。つまりさっきの全部まとめていくと、competitiveness と、あとは、dirtiness と、あとは curiosity っていう、ここが今出てきてますけれども、そこからやっぱ人の、感覚から生まれるアートとかミュージアムとかエキシビジョンがすごい多いと。で、一つその面白いものはってなった時に、仏教のね、ブディズムの、そういうアートのミュージアムがあったり、ライリーは、frequently you visited the, sex I never went to the sex exhibitions, but the Buddhism one I went to a few times. Yeah. そう、ちょっと今ジョークを混ぜましたけど、そう、週5で通ってたんかなと思って、5 times a week で言ってたのかなと思ったんですけど、そうではなくて、もうセックス、専用のそのアートみたいな場所があって、で、なんでそのバウンシーのお話になってたかっていうと、こう、ぴょんぴょん弾むような、形のそのところが、その、ミュージアムの中で女性の胸の形になっていて、それをこう、中で飛びながら見るのかどうかわかんないですけど、そういう場所があるらしくて、本当に自由というか、何でもあり、かつ自分だったり、あれは人の、そのクリエイティビティかをすごいこう尊重した街っていうのが、そこから感じられますよね。So, do you want to add some other characteristics? I don't know. There's one other museum that I think is not there anymore, but there used to be a museum that was for graffiti, or if it wasn't a museum exactly, it was these old apartment buildings that were really tall. I don't know, 10 or 15 floors, and they had been completely covered in graffiti that was like really artistic and colorful. And I think that actually has since been torn down, has been destroyed. But it was at one point like a kind of sightseeing spot that a lot of people would go to look at this kind of street art, like not the kind of official art of the big museums of the city, but it was like the art of the people, you might say. Yeah. Graffiti is, kind of sometimes a negative one, right? But it's kind of art. Yeah, so for me, it's kind of like art in general. Sometimes I like it and sometimes I don't. And graffiti is the same for me. Sometimes I like it and sometimes I don't. Yeah, because people paint on walls on the street and sometimes it's prohibited. But I think most of the time it's prohibited. Yeah, that's why I thought it's like a negative word. Yeah. グラフィティ打っておいてもらいましたけれども、落書きっていうような意味ですけれども、そう落書きってすごいネガティブなイメージにね感じられますけれども、そういうこうアートミュージアムもあったりっていう、つまりまとめると本当にこう自由だったりとか人の個性っていうものがすごく尊重された街っていうのがやっぱニューヨークなんだなって思いました。So when you were actually living in New York,Did you feel comfortable? And I want to know the university life in New York. Okay. Yeah. So I went to New York University, which is kind of strange for an American university because it doesn't have a campus, meaning there's not like a gate that you can enter and you say, oh, now you're in New York University. It's just a lot of buildings that are around the city. So most of them are around this one park in Greenwich Village in the south part of Manhattan. But there are kind of buildings all over the city. So the interesting thing about going to NYU was this feeling that I am kind of always in the city. Like it's my university, it's my college, but it's not really separate from the rest of the city. I see. So, I can't imagine, but it's like a kind of park. Yeah, so there's a park that's a public park. Anybody can go there. And then many of the buildings around the park are owned by the university. But not all of them. So it's just like, if you can imagine like a neighborhood, I don't know, some neighborhood in Tokyo where many of the buildings are for a university,
but not all of them. Does that make sense? So it's like it's just a neighborhood that has a large student presence. Oh, in Japan, does that happen? Like I'm not universities have parks. I mean, own. It doesn't own the park. So the park is owned by the city, I think. But it's a public park. Anybody can go there. But the university buildings just are around this park. Very interesting. So, but usually, other universities have different, gates and lands, right? Campus. We call it. Campus. And they usually like university campus is like a big area with where the many students will live in dormitories and dorms on the campus, and all of the buildings will be in walking distance from each other in like kind of a big park like thing. And it is a normal campus in America, I would say. But New York University is not really like that. I see. Very interesting. So maybe for students will usually live in dorms for their first year and sometimes their second year. But then usually their third or fourth year, they go to live in apartments somewhere in the city. And many of the buildings are around this one park, but there are others kind of around the city. So some classes you might have to ride the subway to get to class from. Wow. Oh, so it's kind of scattered. Yeah. It's centered in one area, but there are bits everywhere. なるほどね。面白い。まず今 scatter って言いましたが、タイプしておいてもらいますが、こうなんだろうな、あちこちにあるっていうような意味ですね。点在してる、散らばってるっていうような意味ですけれども、そのニューヨークの大学のお話を今してくれてましたけれども、ニューヨークユニバーシティ、かっこいいですね。NYU 言うてました。僕も言うてみたい。I'm from NYU 言うてみたいけれども、あと I'm from Manhattan って言うてみたいけれども、そう、それは言えないですが、I'm from 大阪なんですけれども、その NYU、ニューヨークユニバーシティはですね、キャンパスがないらしくて、普通はね、そのアメリカでもキャンパスがある大学は多いらしいんですけれども、その大学に関しては結構そのニューヨークシティと融合してる、もう合体してるような感じで、公園があって、で、その周りにそのキャンパスビルディングがあって、で、またちょっと離れたところに公園があって、そのキャンパスビルディングがあってっていう、なんかその特殊な大学の感じだったんですって。で、多分それだけこう、ニューヨークの特色を生かしてるからこそそういうキャンパスの形なのかなとも思うんですが、あとはタイプの言葉として dormitory ですね。ありがとうございます。dorm って言ったりもしますが、寮ですよね。なので、昔のネイトとのエピソードでもね、出てきたんですけど、1年目、2年目、基本的に1年目は寮に住んで、その後は、自分たちアパート借りてっていうところでしたけれども、やっぱりその自分たちで借りた時に、結構普通だったら、その、大学の周りにビルディングがあるけれども、やっぱりその、違うところに借りて、そこからキャンパスに行くまでに、大学の授業を受けるまでに、ちょっとサブウェイを乗らないといけなかったり、つまり言いたいことが、その、一箇所に集まってない。センターあるんだけれども、なんかスキャターあちこちにあるっていう、そういう特殊な大学の形だったということですね。So maybe this comes from the New York land's, characteristic or something? Maybe. So there are other universities in New York City, like maybe the most famous is Columbia. But Columbia has like a campus. Like there's a gate for Columbia. I think there are maybe some other buildings outside of campus, but mostly it's like this place. And you kind of can't go in there if you're not a student or something. But New York University doesn't have that. So you can't go in the building if you're not a student, but you can walk around the buildings and all that. There's no area that is students only. 面白いですね。なんか普通はね、キャンパスがあるから、ね、大学生じゃないと入れない場所ですけれども、コロンビア大学とか
はニューヨークに同じくあるらしいんですけど、ゲートがあるらしいんですよね。でも、その NYU に関しては、誰でも入れる。つまりね、それだけこう自由に広大な土地を使ってね、あるっていうことなので、すごいこう、面白いなと思ったんですけど、まあ、もう少しそのニューヨークのね、ところのお話をして終われればと思うんですけど、じゃあ、大学生は、University students, for example, when they want to have lunch or dinner or cafe and they want to study, do they go to restaurants around the buildings in Yeah, New York? sometimes. Yeah. So some people study like at the library, like at any university, but I never really liked to do that, and most of my friends didn't either. So we would often go to a park to study or to a cafe to study. Yeah. When they hang out, where do they go? 遊びに行くときはニューヨーク行こうっていうの Let's go to New York っていう Yeah, の well, when we hung out, most of the time we would go to the East Village, which is an area maybe a few blocks east of the main part of NYU. And that area had a lot of bars and restaurants, especially like cheap bars and restaurants. And yeah, that was the most popular area for students. I East think. Village. East Village, yeah. そんなんあるんよね。そっか、じゃあ大学生は、イーストビレッジ行って、なんか生活、どういう感じで生活してるんだろうっていうイメージが。Because everything is expensive. My image is like everything is expensive. So I can't imagine how people like make a living in that, city. Like where do they hang out or where do they get things they need? Yeah. Yeah, that's why I asked the question. Yeah, everything is expensive for the most part. But groceries, I think like food from a supermarket is maybe a little more expensive than outside of the city, but it's not too different. And restaurant food is the same, maybe a little more expensive, but you can find places that are reasonable. The really expensive thing is rent. Rent. Rent そうやな、 is- 今それ聞こう思ってたんやけど。そっか。Then, because of the rent, people cannot live in New York? Yeah, well, you can live in New York if you have roommates. How much is the average? So if you live in Manhattan, Manhattan. Yeah. かっこいい。Manhattan. in which sometimes in New York people call the city, even though there's more to the city. But anyway, in Manhattan, it's like for one bedroom, probably at least 1,200 yen. 1,200 yen. Oh, sorry, dollars. Why did I say yen? $1,200 for 1 month for one bedroom. 待って、1,200 やから、1、10、100、1000万、12万。Yeah. 12万ぐらいね。And that would be very cheap. Very I think. cheap. That would be like, that would not be a very nice apartment. 12万払ってそんなに Yeah. Then, if we want to live in a kind of decent one, Yeah. how much should we pay? I would think at least 2,000. 2,000. Yeah. 20万か。最低 Or 20 like a 万で。 new apartment. Yeah. A new apartment. Like a normal, regular apartment. どれくらい Maybe somewhere in the middle. I don't know, $1,600 or something like あ that. でもそれぐらいでいけるんやな。16しても。僕もっと高いんか思ってたわ。30万とかのイメージやったけど、it's not like that. You can pay that. You definitely can pay that. But it depends on the area. So I'm thinking like when I was a student, we looked in areas in Manhattan and it was often that in a one bedroom for two people would live there and it would be about 1,000 each. And that was like for like not a very bad place, but not a very nice place either.
そっか、それで一人10万払って with two persons? Yeah, so it would be total $2,000. そういうことね。そっか。なので、ここちょっと訳しますけれども、全部高いイメージだからどういうふうに生活してるか想像がつかないっていう今こと言ってたんですけれども、まず rent っていうのは、タイプをねしておいてもらいますけれども、家賃ですね。こう借りるとかっていう感じじゃなく、the rent っていうとその家賃っていう、意味で名詞で使われますね。なので grocery、 この食べ物とかそういう系スーパーマーケットが買ってくるものっていうのは基本的にそんなに、他のところはちょっと物価高いかもやけど、もう高すぎて買えないとかっていうこともないし、レストランとかも探せばちゃんとリーズナブルなところはあると。ただやっぱ問題は rent、 家賃が高くて住みにくいっていう、確かにそのイメージはありますよね。でも聞いてて思ったのが、12万ぐらいで最低のラインで、やっぱ20万ぐらいで普通のラインで、それ以上はねもうピンキリだと思うんですけど、やっぱ20万ぐらいはねこう見ておかんと普通のいいところ、ちゃんとしたところには住めないのかなと。やっぱそう聞くと高いですよね。ニューヨーク住めないわ僕っていう高すぎて20万なんてっていう感じやけれども、very interesting. Yeah, so actually my roommates and I, when we moved out of the dorms, we had to move to Brooklyn, outside of Manhattan. And Brooklyn, かっこいい。we moved like by train. It was almost 1 hour to get there, so pretty far from Manhattan, from New York University. And that place was still, it was a 2-bedroom, but we had 3 people living there, so it was still $800 per person. 808万だから25、そういうことね。about 25,000 250,000 yen, I guess. But and that was 1 hour away from the city. 1 hour そっか、離れて、一人10,000 800. そっか、8万ぐらいってことだね。$8,000 1、10、100、1000万$800. 800、ちょっと待って、僕これすごい数えなあかんね。だらは It's 1、10、100、1000、8万。そう、だから3人やったら24万ぐらいかかるっていう。そう、なので、ルームメイトを作って、やっぱシェアハウスをしないと、学生だったら特に住めないよと。で、その8万ぐらいで、その、マンハッタンから離れた、その場所、ブルックリンね、よく聞きますけれども、1時間離れても、1人8万払って、3人部屋。で、2つの two bedrooms. Yeah, 2 bedrooms. 部屋が2つだけ。じゃあ1人どこに寝るの ?one person. He kind of had like it wasn't, you can't call it a bedroom, but it was like a room next to the living room that had some doors. That's not fair. Yeah, it was not a bedroom, but in fact those doors had windows, so he had to put like curtains on his bedroom door. But he had to pay the same amount of money? Yeah. Why? That's not fair. I guess because I think in the beginning he chose that room. So because he wanted that room because it was at the front of the building and it had a lot of light. I don't remember now why he chose that room, but because he chose it, I guess we all agreed that it was fair to split the rent evenly. なるほど、split。これも最後の単語として打っておいてもらいますが、割る。つまり割り勘って意味ですね。そう、なんか3人おってさ、2人のベッドルームしかなかったら1人どこで寝んねやろって純粋にすごい気になって、1人の人はカーテンを、つけて仕切ってたっていう。それらの家賃一緒なのちょっとかわいそうやなって That's not fair って思いましたけれども、それはさておき、そういう感じでみんなでこうシェアしないと住めない。それくらいのやっぱ高さっていうのもあると。なので今日のエピソードをまとめますと、いろいろね出てきましたけれども、dirtiness, dirty New York, and creative New York, and competitive New York, and expensive New York っていうね、いろいろな特徴が出てきましたが、もちろんまだまだたくさんね、今後いろいろなエピソードの中で、ね、ニューヨークから来てくれたそのライリーの話す内容だからこそ、そのニューヨークの話が混ざってくることっていうのは今後もあると思うので、ぜひそういうエピソードも皆さん楽しみにしておいていただきながら、今日の番組は終わらせていただければと思うんですが、皆さん今日のエピソードはいかがでしたでしょうか。Can you sayいかがでしたでしょうか。いかがでしたでしょうか。上手。
そう、ショーン聞いてる？ショーンもね、これ一緒にWe did 今日のエピソードはショーンいかがでしたでしょうか？ We did that, but Sean, had to practice a lot because it's hard to pronounce. It is hard. I was worried when I said it too. 難しいよね。そう難しいよね。なのでショーンぜひ聞いてくれてたら嬉しいんですけれども、もう一回行きましょうか。では今日のエピソードはいかがでしたでしょうか？おー、はい、いかがでしたでしょうか？皆さん今日の感想もまたインスタグラム、台本なし英会話レッスンのアカウントであったり、ツイッター台本なし英会話レッスンのハッシュタグをつけて、シェアをしていただければと思います。これからね、こんな感じでアメリカのお話、あるいはカルチャーの違いっていうものをまたシェアできればなと思いますので、ぜひ、この番組気に入っていただけたときはこの番組楽しいよと、ぜひ英語学習者の方にシェアをしていただけたらと思います。僕は英語のソータという名前で、Twitter、Instagram、YouTube 更新しております。YouTube はね、毎週土曜7時あたりに更新してますので、ぜひそちらも見てみてください。インスタストーリーもね、最近頑張ってまた毎日更新してますので、ライリーとのね、なんか動画とかもシェアできたらなと思います。You wanna say something? Yeah, I guess just thanks for listening, guys. I'm looking forward to the next one. そうですね。はい、だいぶ緊張は、how about now? This time was better, I think. Yeah, not so bad. なるほど。Even though you didn't drink whiskey. I didn't drink whiskey this time. そう、今回はね、ウイスキー飲んでへんけれども、緊張してなかったということなので、はい、ちょっと The first one worked, I guess. そうですね。最初のがね、聞いたのかもしれませんが、ではまた皆さん、次回のエピソードでお会いしましょう。バイ。